Биһиги биэрийбитигэр киппиччэттэн мастан камины оңорорджаннару үгүстиккэрдирэн турардаахпыт. Оттон бүгүнгү таарыга туттулубат материалтан кайдах маннык жиекергелин оңорогу оңорокко себин тугунан кепсетиэри каналас улугун качкат нэхилегин олохтоогор талбат алаанаах Лидия Вячеславовна Савинага келен турат. Үтө күннөн Лидия Вячеславовна. Үтө күннө. Ага, бүгүн настроение кайдагы? Үчүгү. Лидия Вячеславовна, же бу камины эн тух материал то номер буккуни, он на кайдах толку идан тахар буккуни. Бе бебет бизнес тахпат, махин нахпат. Алла кайдах коробка халар. О коробкалар тухага тахут тарадем. Манна аллара үс коробка хитар, плоскай, кампакене. Манна булана печенье гиндер хиталар. Манна булана ми кандыкари үс коробка хитар. Костя коңорум барын скотчынан просто обклеила манан бу хортон калыр буга кипич курдугон орон баран краскалауд. Ол шиди кестерди ол бетер же бу тухаттан таксыбыт материалы бураган кебиспекке бу курдук дие кергелин эми оңурок коюп боллага же оңурок коюп коробка вообще применение тенер келбек боллади. Это ютубер и дахалок мебель барытын полноценный делает барытын. Оно где бу камины тиһеронор буккуный? Маны хинеронор бутум. Мото кихе кихе онор булдамчы. Олген хорогон аллатабы, мото костон онор буун. Краската клея ген эрхолс доктор сохнет. Анан уйкурдон онор бутум бул. Лидентон бутаган канны краскана хапкуный. Бу краската были то краскалар баладжи. От ремонта квартиры халбутов, короче. Мандык бейте тохтардах. Тогаре камешкалардах, кумахтах курды краскаты. Ану просто өңін кипича курдың орын белбітіп. Онын оқып бұтым бітті. Манын орыргор туғамет ұстықтары көрсе бітіңді. Сұқ бұлай. Клей. Бартығына клею. Онын конструкция тоқ болыр. Арай бега таға болар күшімдер. Оны түйе ұяғынағы, мәне үрдітігер қолығыр бұл хебекке тұрар әріптен ұяр болыға де? Ұяр жеттім. Бұл алыр айттығыр білі, наоборот, наға тоқ ұтманық. Чіпчігі болын тұрарғар қайдары көтің қалғы құрдық өлейін алыр айттығыр барытта дінде. Кенеге еген ұнықпанық журнал байтан көн бербетін. Я вон скучно там баранган, где бу тахтан, краскалан, кирки там бар бутинг, да? Да. Я вон идея хайдах кель бите, где бу коробкалары бран кеспекке, маннык каминын орухкади. Вот он жаннар камин бете нуралар этеди. Барта маан камин, неген ону меха естественный хотела, соленьки пичку дома. Я вон коробкаттан эссе атын дие мебеллерин оңор буккунеме бүгүн астырда биги сахас таватага соок бери күрөчүлөргөр көрдөрөрү турабыт. Ага. Олтугунан кепсекка. Ну, коробкаттан коробканы вообще применяйдыха колор менен колоп пастырыңрок кылып. То если тевистен коробкалар боллактарына были эриган, куске он на скотч танихан, а чё до нужного размера он баранган, то холопа сам работанчи. Он холоп тебе бутралдачи. А вы тут ходят парганы, ходят кожа таганы, ходят байы таганы, ходят. Туга достоинство та дигине не бахманна, болопаск. Мостан да дхара пайдават, олар, они олар уречуей, строительный материал да олар, дидо тут олар. Онна бу тагын тирини сол буер материалынан деген бербитекинде. Да, манда онан деген бербитем. Бу диваны тохтур бар, эми астаты калбыт. Короче, бирта астаты тоганы ди. Оно кыс киле яннах кини бу уюн хебебити. Кайда хамай уюктак бу булат. Потому что мене кем бар олар? Верхан жандар наоборот манны олар олар. Аны маннык олоппос
оңғолан тақсыргар түйіл бәқ де материал бар бұдай? Скотч әл бәқ бар. Ата коробки болы, мен отходный материал болы әді. Қас коробка бір бұдың әйді өппі. Бар 14 ең бар бұды болу. Сматыра қайда олғаны оңыр орғыттан болы әді. Кетет күннаға ұстойчвой болырын, олырғы үші әділеді. Маға ғынға қолыр мен мұныкты бәтін оңыр бұды. Келін олыр олыр, көпсетелдер. Удобно. Ану, бұ қорупкалар қатысуаларынан еңін түйі арқсалар ей? Арқсалар. Құрықтар әлдеқай үші, но оңырор болықына ари чарастан оңырор өрбік болды. Білі мәнік скручивайыз үші едік. Оны бұғарғар, бұғағы тұттағынды өбетер күптіңінен әмей өлелігінді? Мен вәпші біз паппын. Білі, атан бұғаққа өп болу. Оны меға болғаны, мағағын болған выбары много болады. Одинаковые коробки қолы бұр тұқтығын мұнан, оны қыратық сиктен бұранғын ұлан. Ол, сиктен бұранғын ұлан тұқтыған кәған, әрен кәған. Оны күрдік дөз сегірдеғіне? Хана көрдік. Мен чай ғаттырылан ұран көбеған. Хем бір білі тұғ, маңның тұғынан қағытынан ұрылар бөтті. Олыны сегірделер жол көрдік. Дегір әссе де бұ қордонғаны тұғынанған тұғын ұрбытың бары, Лидия Вячеславовна. Қордонғаны мен байпшыле тұғынамын. Жағақтар бартын тұғынамын. Бұл Ту бар. Бұ байы. Бұ готовый тоқты. Байылыр. Ол картонка, например. Эти картонкалар үрділергер. Картонкалар үрділергер бұ туынан тоқы дейді. Құмақыны? Аға, газетаттан білі туқын ұрауын. Әриенген? Как лаза, короче, плетение лазы күрдік. Оны көстімде. Толсен боларын. Оны ұлан мұны туынан салфеткаларын дек баштан кәйіғі. Қайда барырген ұрғауын. Бұ ихе қордуынка, онтынде тағығар, бұ құмақыны әриенген, мұнық тұпсарын ұңыр бұт әбіккенде. Оны әйеққа айырғар, топқойдығырғар күйі туық берірі. Фантазия просто. Ардыгар так хочется, руки чешутся, он баран уроун джайм бир. Тугоре уроун баран. Бу, например, бу манны кеген келеч. Манны ктарейген уроун. Разнообразные коробки. Оно бу техниката тухтен артынар бу ухэнгэ техниката? Техникатан бельбэттен просто это салфетка. И клей столярный. Строительный клей, ПВА. Он же каппаға, он түгеға әме қордуынка ордуынан оңыр бұты біткенде. Барта картонка, барта жағы. Отчығына же бұраған кепспекке қағыты әме бұрақ баққа бұғыт қолы ұр бұқырдық тұға тағарық бұтын себе бітті. Қағыты өпше чүйдік применейді. Мен бұл ана арай бұрыстойдік применейді. Картонкалары обвязқалы өмінеді. Оны бұ декупаж ден техниканнан қолы бұр көне, остол нүрінді болуын, бұ мағыда болуын, декупаж түреп болықтарына бұ түгі әме оңырғы себебітті қағыттан оңғылды бұд. Аты мен оны күні бұл. Потому что просто сыттықтары мұнық тұқтан бұрын вечная елка мені бұл. Аңа жылғы ардер шарикті бұн ардер шарик тавапын. Олар аңылылар, қайылылар. Истенір бұлықына бұл мұнна өтіктігір ғада тұғаны қағып. Некоторые детали деп, плечо оген тұқтыр бұлықына. Че, нұжнай веш. Оны, мне кажется, декор неплохой. Оны қандық материалтан бұңыр бұқыны? Барыта тұқ бұлады. Безотходная тұқ. Әрге таңас енде көрдік. Которы
жалко выбросить. Но туатарах бара. Барта хайкалар нукпат. Бартын тохтубыч. Туатара тыв. Олыс чигейдея бит, отчетугар, где бу таңаспытын, тахаран бекқаққа бұрған кеспекке бит, бу күрдік туханықпытын септи. Сеп, Лидия, онна эссе, эн бу айыр қосқор бу байы оңғықтары көрі бит, сумкалар дабалар, үргізектер дабалар, онна бу корзинкалар ме балар етті. Оны бартын жақайдық маны оңырын тахарағаны берейін болаңын. Мұны-мұны келіне херді әйеқі бұ айыргар тұтарға ребетер саңыттан саңаға күрутын өріне жағанды? Күрутын өріне жағанды. Түгірі бағыраған қандары түгірі күріғын, қандары YouTube-кі түгірі мастер-класс күріғын. Мағыңы да келді қына, үші басы бұ көрді қына, бұ қандары нады бұл өзеңін барда тұған еған. Оны келіне жер. Ардығар материал келер, отшығына. Тоқыдан барыңының ұрған ардығар бұлағына, ұңырықын бағыран ұрын специалын ұнық материал көрді бараған. Қайдақ дұған тұрыттым бұлайды. Оны бұ жарқар қаған үктеміктені? Оңырыру да. Оңырыру олы құрыққытта. О, бұ байыны? Байы олық қырардық бітті. Мамам жедік байыры де. Мама үріпті. А так бы поделкалар еген постоянно ұрып. Оны түгемет илігінен де бұ чүшіддіққына, аян тағардыққына әйеққа дұғағар қайдағы әйекелері? Оңырыққан жәрі оңыра тұраған ардығар. Ардығар ұрай аяған қайдақ табылғарына. Бағаран оңырауын ардығар постоянно. Бұл жегінен көрдіқары тұғыр. Трикотажный пряжа бұл. Бұл за вечер вяжыцы. Түргене бітті? Бұл бір тұғыц. Готовы едно мас. Оны бәлі точечінен рөй дұққа өп, қайыққа өп. Оны бұл терейіні кітірі ме жөрелі ревіккенде? Әті готовы заготовкалар бұлады. Просто тылағым бұрынғын ұңырғым. Мұнда өте качественне бұлығын әчі. Бұна бірінер кожылығы әчі бұл кожыны. Оны үлелерген атылығын дұу бейтір біліқті тәлейген дұу? О, атылы атақпын атылығын. Біліқті атақпын біліқті бін. Оны өңін жүйінен қайдық жөрелігін еде, бәйін қайдық өңірі орды көбілен тұттағыны? Арағыны. Қайдық материал барыттан, бар, кемірі мекімінді күмкінады дектірі өңіттен. Бәйім табып бұнардығар өңіттен көрінде түгін ұрыбінден түкіду. Лидия Вячеславовна ән жарғын әлбіға бітті. Оны оқа жә Ән ғанағар кейі айылғаттан таланынақ кәлер дұу бетер таланы айынары қойып дұу? Айылғаттан таланынақ болу. Оңыр бұдық бұны өйлі өңдеп күрдім. Пастайыны тұғыр ұрық бұннады, пастайыны тұғыр идея кәлер. Оны бартын оңыран ебін. Оны олыр ұрды дүші күрдік. Беремеған датарар көрдік күрдік. Оны бұл елінен үлелер кейі айыр тұтар кейі қайдақ майғылақ болар өтті әнігілі? Қайдақ майғылақты. Вечіні занятый, онын меншы склоп, меншы разборық. Қайдары олық пастайына занятый күрдігі жаған. Оны күн бүгінде ән түгі айыр тұтай жағаны? Білені, еще одну сумочку вижу. Түргенік баяғында? Бір күндері балылар, сумкалар бұл. Онына әме жағығынан ең ұнық мұндық бұл. Әме де күпаштан әрі. Бұл мұндық лесенкай можна комодики делать. Идея тұрш. Оны әті қордонкаларғын келей дерге әрінген қандық келей ордық дегеніңіз? Әбілер бартас көшті. ПВА строительный.
Вот эти не тох, декупаж-то рим был, малярный скотч лучше. Обычный скотч, где лохан краска лавака. Лидия, он на же бу эссе интересный, он хоктураран кэрэбит, ону кэрэчлэ битэгаранан битрэгалан кэрдэрюха бутураран. Буда. Тох функция лагай бу. Бу сумка термос. И пенопласт, он на эме коробка. Ну, бу тох. Меха тоха надо, где бу кыхын хибекелебин кыхырер бэрч. И тиге хая батын нарден, да? Томатын нарден. Томатын, эй, томатын. Специально нуккан орбуту. Мэнна бир хибекене уран баранган холовар манна келдеган. Баян кэхэм бэр мэнк. Переноска до машины обратно. Бажата то нук тохтан кихи надо ерэре. Эттюрюлюмин. Он на бу тахын же арас материалнан тик пите викинди. Он бу мие коробка ди. Бу коробка. Олшыга идея кинди көрөчүлөр же эги бу коробканы таран бран кеспекке кат бу курдук тухалах малы салы оңстук кутун себебит. Бу кермеге оннор же сайын кадеме ырак айныр боллакпытына тоңу даганы илжек бидин хеп боллага же илжека машина колор лелека ону маны кандемит көрбүтүңдү лидия бетер бен толкуйдан таар бытыңды там меха переноска для цветов нужна была олин оор буду тоганы надо было бид хамнанар кеңде олус ишигей интересный идеялар бит онна же бу кихи маннык икки өттүттен тутан баран же свиккини уган баран тэхэ бар барын хэп боллага же да хэп лидия антон күн бүгүн туу эссе үлелиги жаны коробкон оробун диетин эссе тух идеялар баалар сумка баяхлевин диетин она имбир баяхлевин тух вязание бен үстөт проект имбир бар болун бех онтолар мен баалар. Оны бу эми аяр тутар илинен оңрор жүгелер дәкен энду. Санаган кими кетартас тагыны. Эл бек булады. Разный туктар баллар. Одноклассниктар гэдэ баллар, однокурсниктар гэдэ баллар, нэркталанна жандар баллар. Мен однокурсниктар бит, например, кожанан алох, энергечөй туктар дегенлер, сумкалар дегенлер. Оны бен идеганен математика учуталаган. Оны бу эн бу идең бу аяргар тутаргар көмүлөрдү. Көмүлөм булат. Выкройкон орутугар жактар орурга хатак баратыгар. Математика самая-самая главная слуга царицы. Даже длина окружности ген арт этот талач. Формуланы бар тынлыгы. Надо было. Аны коробканнан үлегерге отчетугар ыллыңдаганы тута быхан, кырьян, келедиян каспеккаган эме толкуйдур, бу эски соңарар боллаан да? Оңар баппын. Оңар бап. Вот ардер оңарабын. Ардер онны кельцкистан бранник биян кахетчуын. Ту оңарабын. Умны бак. Бу колобор донышкалары маннык бу сендерим краскалатыр. Оган билен хачу дегрүй турбатты. Аны бу маннык икке теттен токтан баран эме сумка оруп коюп. Мандыга да ноттогунан баран. Пока бу балар канна применить билбек ахылам. Буну бирүчү бай уругут бар. Горда пан эме сумочка болон чеп курдук. Аны аяргар, оңроргор ордук кайы бир эмеге айыка ман ийи келери. Кахан бар. Кахан бар. Олордун да ганачы оңрон кирин бар экен сытта. Да. Мен бартын илдейчүмүн. Бар. Бүгүн краскалыкмын бар эм. Бар. Байыкмын бар эм. Даже любят илдейчүмүн. Байын бас илдейчүмүн. Кахан бар. Антан
дил кеме эгин эйха жаяр дуабу сас келбите кар иренерере уланерере эгин иткем эйха туумит аяргар оңроргар жаяр ду жанын бетим яга на тохан бар дахна мине келе хан бар келер просто на идея келана бетем бит тохан на барар кайтар выход көрдүрөн кайдар эгенен формала хим бит тара онтон колобур бу байергар аттартан эт бочерин тууган бит уратылакты Тохас бидики берта бочердах полади. Мен аккуратно хеблюбин. Онна хим бир тогаратын нах болур. Эмну колор бу үлелерге кертек бутыня. Эн бу күнняга тургун манна берилер ду. Берилер. Берилер. Кеге байданы ускуяр, тугурун ортагын хим бир ускуяр. Аганда сонтон даны үчөй көрдүк. Алар ке туктур мула, токойдур пока. Ону мен оро. Сеп, Лидия Вячеславовна, бүгүн беги берип дигер кыртыбыккар мактанабыт. Кыржыкты даганы бу тухаттан таксыбыт материалы бырган кәспеккеги эги Бу күннәге олыкко туттулар амалы салы оңруукутын сеп олкурдук Лидия Вячеславовнага бүгүн келемет биги бу кордонкаттан камины кайдак оңорбутун бу олоппоху табуретканы кайдак оңорбутун туунан көрдөрдүбүт оннооор же бу термис сумканы эмие кордонкаттан бу курдук оңрун тарыкка себин туунан кепсиятибит сеп Эйха айрылагар бары үчүгэ имак багарабыт. Эсте даганы элбеги оңор ай тут этеңге болду. Күндү көрөчүлөр манан сахасабатага суктары бүгүнгүлөтүн тимиктүр кырсык кадири. Үрдүккө кереге куяры сакас даабата суук кинигене атыылас саңыны бахала үрдүккө көт. Кинигеген урот мастердарын мындыр сүбелере, мастер-класстера, кең эгегай биллер көстер жон уранын охуктара берген этилере кийбделер. Сакас даабата суук аяр кинига кыхытыгар, гор печать киоскаларыгар атыыланар. Аджиникидзе уул сатын тёрдын аксес нөмерлэг жетигер 112 костон, 2 кинигене ылбыт ағачы истанер масынаны бәлақ тутон сөп. Ах, ай, арылын!